Fundasaun Mahein la konkorda ho Servisu Nasionál Intelijénsia ne'ebé tutela fali ba Prezidénsia Konsellu Ministru. Diretór Ezekutivu Fundasaun Mahein, Nelson Belo, hateten, Fundasaun Mahein la konkorda ho polítika no desizaun Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, ne'ebé delega formalmente kompeténsia kona-ba Servisu Nasionál Intelijénsia, KSNI, ba Ministru Prezidénsia Konsellu Ministru Agio Pereira, liuhusi despaxu númeru mamuk 1/PM/1/2025. Tuir Nelson Belo, Fundasaun Mahein la konkorda ho desizaun ne'e, tanba kargu Diretór Jerál SNI nian ne'e ekivalente ho ministru sira, tanba ne'e ministru ida la merese atu tutela fali ba ministru seluk. Iha lei ne'e mós hatete katak bainhira bele delega atividade sira seluk ne'ebé maka iha ligasaun ba iha terrenu, bele delega, maibé koordenasaun, relatóriu ne'ebé maka iha ligasaun kona-ba servisu SNI tenke kontinua nafatin ba Primeiru-Ministru. I Primeiru-Ministru nu'udar ierarkia ida ne'ebé maka aas liu ba SNI. Hanesan lei ne'e mós hatete katak lei seguransa, Sistema Nasionál Intelijénsia ne'e mós hatete katak Diretór Jerál SNI ne'e ekivalente ho ministru. Entaun, nia labele submete tan fali ba ministru ida ne'ebé maka level hanesan. Nia tenke kontinua aas hanesan mós ba iha Primeiru-Ministru. Ne'ebé ninia level liu fali ministru sira seluk. Ne'ebé kuandu ida-ne'e, lei ne'e iha ierarkia. Konstituisaun, lei oan sira, tun mai lei, dekretu-lei, dekretu governu, depois tun mai despaxu. Despaxu labele amendament fali, ka halo fali revizaun fali ba lei, dekretu-lei sira. Ne'e despaxu ne'e ki'ik. Ne'ebé Fundasaun Mahein hanoin katak ida-ne'e despaxu ida ne'ebé maka polítiku. Mas legalidade ho ierarkia ne'e kontinua nafatin iha Primeiru-Ministru nia okos. Desizaun Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão delega kompeténsia SNI ba Ministru Prezidénsia Konsellu Ministru, publika iha loron 20 fulan Janeiru tinan 2025, iha pájina Konsellu Ministru nian. João Carlos, GMN.